Angkàng rvp gø yv̀nløng mé. Vmrà gø í nønge. Íshàe, íshàe. Rúnglv́m í lé, rúnglv́m laq íe. Vpvngó pvngkv́m vngó nà. Kubeni, èdì dashì. Vsì yv́ng kàngá cèdè mèshá shvmá. Ó, cèní kàngí. Wa. Yawá màtaq nø nàmaq shø̀m gǿ wa yv̀nlønge tv́n tiqmà nà. Nøngmaq mvdò gø pvngwà gǿ íshàe ní gǿ nø lamá ngà mìó. Kadø dø kèrá nàmá ngà mìshà. Yashvnvng nø nàmaq pvngwà gǿ wa yv̀nløng we. Yadø ní gǿ màlap wakà táshì rvt nø cìní kàngní gø gvzá góng gishì nø nàmaq yv̀ng vtà we íe. Ilong ngàmaq gǿ rà gø paqzí gvzà dvzà shìlv́m vrá shìshà íshà we. Pungchai nø wedø zì aq rìó vsv̀n nø wedø tapkéaq. Melodi nø rá wv́ngzà tiq pè yv́ng aqchaq. Ngàmaqí gø mvsháì we wv́ngzà tiq pè yv́ng. Ogǿní nø kà mvtá rvt nø wedø yá mì nìgø namaq gǿ la dvbvng wedø mèwáshìnøng íe, gvzà dèzaqshìnønge. Nìshó nø kàngó nø welòng tá bǿshà rvt nø gvzà nø rvmzaqshìe. Íe lo, rvmnvng gǿní wedø bvnaq mì rvt. Ngàmaq shø̀m gǿ nø gvzà paqzí dvzaqshàì ó wa nø vrá shvpshà we íe lo. Íe, wedø dvdvm rae, wedø dèzaqshìnøng lòng nø gvzà shvlae. Nvmbat tiq nø Gvray Gvsvng kaq vpǿ svrelv́m lòng ní íe lé pvlí màí. Gvray kaq vpǿ svre nø angpè angmè kà ta nø cv́nshálv́m wa nø cìó nø kàngó nø shvngøt mvyǿshìe, shǿn mvyǿshìe. Íe lo, wedø dvzaqshìlv́m laqí. Vcìó kàngó dì ráshà rvt gø gvzà wà íe. Nøngmaq rwàng cèrì nø yadø mvloqì we svng íshà ke namaq gǿ la dvbvng yadø wáshìnøng kèní nø Gàniya mèpvng vsvn nø yadø wáshìnøng kèní nø kadøwa nø nøngmaq rwàng dvcìrì nø vhvnglv́m lø í dvni ngà pvlí rìí gø shvlám chadè dvmnøng nø dvzaqshìnønge. Gvrayí dègǿ anøng nø yamvril cèrì nø kapà gø tvlú we í anønge. Nøngmaq vcì maq vkàng maq vl yv̀ngshà rvgaq nvng nø zá màbóng we íe. Yarvgaq téwa v́mpà køtnvm mvwa nìgø shúngrí mvrà svmi lòng poq dv̀ng køt shvla rvgaq íe. Nøngmaq rvgaq nø zvmàng rvgaq téwa shúngrí shv̀n nø v́mpà gø køtnvm rvgaq íe. Cìwa nìgø v́mpà køtlv́m yv̀ng høq dvdorshaq rvgaq í yv̀nønge. Nøngmaq rvgaq nø cì gø bóng rvgaq køt kvmvm nø zàshà yv̀ngshà. V́mlv́m gø mvdènà tǿltǿ lì nø dvzaqshàì rvmá ni mèwò kèní nø v́mlv́m gø v́m mvlúnshì we rvgaq í yv̀ngì. Í màe, kàngí tiqkà shǿn mvyǿng we nø nøngmaq shvgùn móng rvgaq nø mvyù í tiq v́mpà, rv̀ngtúng í tiq v́mpà á mì nø dá dvshà we rvgaq í yv̀ngì. Mvyù í nø cǿngcit waq dá í shvlé, nv̀mkwè í shvlé, kàngmaq lvpat nø tiqní gø mvrú mì, rv̀ngtúng laq gø a nø nìnø vsvng dvgong vyà pvwa rìí dvkúmshàì nø dvshá dvré shvlé dvshà. Yarvgaq nø Gvray jejú rvt nø namaq nø tvlú angí dèkúmshìnøng èv́mnønge Gvray jejú kaq svng zá oqà wáshá rà lé lì màe. Yamvril cèrì nø kàru cv̄nshìlv́m gø svmi nø vyáng gø laqdø̀ng gø gwa nø gvzá shvla we rvgaq í yaráshàe nvng màe. Nvcì maq nø svmi gø màl cǿngcǿng dø rvgaq í yà shà rvt nø paqzí gø we rvt nø mvshá shà we. Yarvgaq nø Góng gwálaq tun shvrø̀m bèlaq gø gvzá zong rvgaq vsoq rvgaq v́l nà dun ò rvtnø. Gvray Jejú kaq svng gvzá oqà wá rà lé pvlí màe. Vcì maq kàng maq wedø vyv̀ngshà we rvgaq tvrà shø̀n ashà gvzà wa íe. Yadø Gvray kaq vpǿ svre we nøt mèvl angpè mè shvngøt dvtú kà kaq mètaq we vsvng nø mèpvng nø dèdvcì gø mv́nglv́m shuq dailv́m wawa íe. Wervtnø Gvray tvrà taq tǿngtǿng wa dèzaqshìnøng angpè mè shvngøt dvtú kà vcv̀n nø angcì angkàng shvngøt kà tashìnønge pvlí màe. Wekvt wa hánglv́m vle dé. Welòng shashì rà dé. Ò, cìó kàngó shvngøt tøshà dø wá shvlv́m làí. Vní ngà gø kì shì ngà. Ok, wedø wá shvlv́m. Ò, ílé kàngó cìá. Ò, ílé. Wedø dèwá sóng ni we nø lúnshàì lé pvlí màe. Shvlá ílé, ò, ílé. Nvni ngà, deni lo, pungchai tvrà ni le í ngà svng, pungchai tvrà røt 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 nà lo. Ngàí nà pungchai tùng lúng bè shì nà lo. Kvt nø shø̀n dv̀m yù nø. Wa! Wújà! Kadø ló jà! Lú dèy mó, lú dèy mó! Wújà, kadø ló dèy yù. Jim mvjø rá. Zú, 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 kadø, kadø ló dèy. Zú, shø̀n nà shà yv́ng lúng dà. Kadø lú jì dèy yò. Ni ò gø mvshé dà wa. Nzang kà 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 ló. Túng lv́m, vrí gø gvzà kì ra we nò. Yà ngò nè shv̀ng gø baq wa tì ngà mà. Bra, bra, èløt shvtay we nø bra. Tøn we dø mwa shvlv́m mvdøn yè. Webe kadø dø lú shvtay ló. Nà svng gø, gø rà í gvzà dì bang kà yè. Zì yà kè nø tvp kè shè ló wà nì. Nà zì dang mvlá. Ngà nø zì nø aq gø màaq. Wedí tiq lvbán wa rǿngv̀m. Wepè nø zì nø nvm gø nvmò, aq gø aq nø. Pungwà nǿng dvrà rúng kè bø. Pungwà nǿng dvlà nø mvzán che. Yà we ongzà pè nà wedø lè wàng. Kvkvní nà svng bø nòe. Svmi pà wa dai nò gø shvngøt jì shà ma. Welòng dai dvbang ba shvngøt shvngøt shì nø. Tong yà ngà dèkø ngà màrì kadø dø, kadø dvbang. Mra mra tønch kadø luchì dai we nø. Karaoke svng gvzà lim yøng we. Kadø dvshá mwa shø̀n bǿngà. Agí nø lam dì. Nani we dø í yv́ng shàrá, shàrá í gø gvzà shì nø nvng shà. Màmà shø̀n bǿ nø dèkà gvzà dvdaq shì nø mvrà shvpshì nà we nvng dèkí nø zòng dìe. Ngà, ngà, sàshà, sàshà. Melody nø màtá ngà nì. Iwe ngà rvmnvng tì nì mvdòng kèní sá gèq wà tø̀n dèe we. Wemè tø̀n taq tì nvng í sì nvng. O, í mà. Nvng nvp sè í mà. Bvbø yv̀ng bø. Wedø, wedø, kvt, kvt wà tòng yv̀ng kèní lo daq mì wà. Nà yá shì, nà yá shì. Wà dø dvbang we nø, nà rvmnvng, angshaq tiq gø, nà dá bì rvt, bø dvbang we íe. Wemè sè gø cv̀mré wà íe, zòng nòngnv́m íe wà nø dì dè we íe. Ngà rvmnvng íe kvt wà tø̀ dè nì lo. Dvcè bì o gvni helen. Nvmaq lvngà gø zán dì mv̀ng shø̀e. Shvlai lo. Ngà gø tong kèní kvt wà lo daq ngà ke. Cèrv́m làí. Íní lvbán chuq ní dì bì e. Shvlai lo. Ìsø̀m shvlai. zaqe. Bolong chvng dvbvng ni pvtvng tvrì ra. Walv́m bv̀nlì kupv̀n yapv̀n vsong vpv̀nge. Bv̀nlì lún rvt hí wur gòng køp vchv́ngshì rà. If you wanna be big boss, if you wanna be leader, tvrà lòng nø mv̀nmv̀n wa mvyv̀ngshì gø. Tuqlv́m shvrà mv̀nggá lòng nø mìshì rà. Nøt nø mètø̀nì. Nøt nø mècv̀mì, zv̀nglvp svng dvchá dvng dì rà. Vdá mvgvm rì nà gurhøm èyv̀ng bøò ke. Ngà dvrvt nèwà nà nøt nø mèyv̀rnì. Bv̀nlì vrv̀m taq tøptøp wa dvzaq dvkv́ngshì. Lv̀ngdø̀m taq nø nøtshø̀m dvbùlv́m í ràì. If you wanna be a big boss, if you wanna be leader, tvrà lòng nø mv̀nmv̀n wa mvyv̀ngshì gø. Tuqlv́m shvrà mv̀nggá lòng nø nìshì ràì. Nøt nø mètø̀nì. Nøt nø mècv̀mì, zv̀nglvp svng dvchá dvng dì rà. Nøt nø mètø̀nì, nøt nø mècv̀mì, zv̀nglvp svng dvchá dvng dì rà.